cisza. Dzień dobry w nowym odcinku. W końcu Volvek już widzieliście w ostatnim odcinku, że jest naprawiony. No i co, trasę jak zwykle trzeba zacząć od paliwa. Jesteśmy na Słubicach. Wieki tutaj nie byłam na Słubicach. Ostatnimi czasy, jeszcze w czasach esersowych i powiem Wam szczerze, że już zapomniałam generalnie, jakie tutaj jest oblężenie. Jezu. O, Wy się tu nie patrzcie. O. Ładnie. Idziemy tankować. O, gdzie ja mam? Staty według Was. Ja nie wiem gdzie. Jeszcze się nie rozpakowałam. Staty. Jest. Słuchajcie, nie wiem gdzie jest mój duży statyw. Mam taki mały, stary, co po prostu nie wiem czy utrzyma Was czy nie. Chodźcie tu. Chodźcie. Wchodzimy w aplikację Eurovac. Tak jest. Tak jest. Diesel. Która to jest pompa? 3. Dobrze. Cała jak zwykle za blisko stanęłam, nie? Albo? Dobra, uda się. Good. Raz za blisko, raz za daleko. Dobry? A chciałem się przywitać, serdecznie pozdrowić. Miło mi. Jak tam? Z trasy do domu? W trasę. Bo u was tak byłem, bo teraz wiedziałem, że pani stała. No, Jak mówię, zobaczę, zajadę, a akurat tam auta trzymamy. no, okej. Jakiś tam program do nagrywania. To jest. Fajnie. Śledzę, obserwuję, oglądam. Tak, Miło mi, dziękuję. I wzajemnie. Było dobre. Dzięki. Dzień dobry, pani Iwona. Dobry. A, zdjęcie. Bo ja tak patrzę, że jest pani bardzo podobna do mojej koleżanki. Jest tak pani strasznie podobna, że a nie widziałam jej z 10 lat. I tak patrzę, czy to ona, czy nie ona, nie? Tak. Volvo i mówimy, jedziemy, czy to pani? Tak. Partner, jedziemy, zobaczymy, czy to pani, czy nie pani. Zapraszam. Do pani na zdjęcie? Tak? Chodź. To stań koło pani ładnie. Z mamą, chodź, staniemy, tak? Dawaj, tata. No. To ty najwięcej Takich nie robię, oglądałeś. takich nie robię. Ja tylko dafy naprawiam. Super, dziękujemy bardzo. Nie ma za co. Nie Miłej ma za co. podróży. Dziękuję i wzajemnie. Dziękujemy, powiedz ładnie do widzenia. Do widzenia. Tutaj na Słubicach jest już dostępne też HVO i ja powiem Wam szczerze, że miałam taki plan, żeby zatankować sobie do Volvega HVO, bo Wam przypominam, że jak się ma ten właśnie na naklejce XTL, to znaczy, że właśnie można tankować HVO, ale teraz przez te wszystkie zawirowania na rynku paliwowym, to te ceny się wszystkie tak rozhuśtały, że cena HVO też poszła mocno w górę, bo to jest dyktowane dostępnością. Wiadomo, że HVO jeszcze nie ma takich możliwości produkcyjnych, więc możliwości produkcyjne nie są takie wielkie. Z kolei, gdy ceny paliwa poszły tak skokowo mocno w górę, to wszyscy się rzucili na HVO, więc z kolei dostępność jego zmalała proporcjonalnie do potrzeb i znowu cena poszła do góry. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo w sumie to może być też inaczej, ja to tak rozumiem, no i mi to po prostu lecą. No i ta cena jest w tej chwili, na ten moment, na tyle wyższa od diesla, że poczekam sobie, aż się znowu ceny stabilizują, bo generalnie to, widzicie, jak wypuściłam ostatnio ten film, to były takie, kurczę, mi się ten błyszczyk klei, nie przywykłam do błyszczyków. Oleję, ten opony nasmaruję błyszczykiem. O, ręce sobie pogodziłam. Co ja miałam powiedzieć? O, nie załapał się pan. Co ja miałam powiedzieć? Ciao! A właśnie wiem, że jak ostatnio wypuściłam ten film, że tankowałam HVO w Hiszpanii, to tam niektórzy się dozwali, że to jest strasznie drogie i to nikt w życiu tego nie będzie tankować. Słuchajcie, średnio to HVO jest 20% droższe i wiadomo, że trzeba mieć klienta, który jest chętny zapłacić za to, że się robi 90% mniejszą emisję CO2. I są tacy klienci, tylko trzeba po prostu
mieć współpracę z odpowiednimi operatorami, którzy mają właśnie takich klientów, bo tak to działa. A gwarantuję Wam, bo znam takich przewoźników, co już właśnie mają wyższe stawki za redukcję CO2. Natomiast widzicie, w Hiszpanii ta cena była praktycznie 1:1, diesel do HVO. Jak z ciekawości później po tym moim filmie widziałam, że tak mówili, że to jest takie drogie. Myślę, jak drogie, jak ja tam było tyle samo. Popatrzyłam sobie na Skandynawię i tam rzeczywiście to HVO było dużo droższe. Z kolei w innych krajach było trochę droższe. No i tak dalej, więc widzicie, to się wszystko reguluje, ale jak pokazuje ta sytuacja obecna na rynku paliwowym, to jednak widzicie, alternatywne źródła napędu są potrzebne. Teraz się zupełnie inaczej już na to patrzy. Kurczę, patrzcie, jak mi te włosy lecą, no. Czemu mi te lecą do przodu? Musimy doleć całkiem do końca, bo później będzie problem z zatankowaniem się i żebym dojechała. Chociaż tak chyba będę musiała się tankować jeszcze po załadunku. Ej, patrzcie w ogóle, jaki ten Eurowag na Słubicach jest duży. I tam, nieźle, co? Dobrze. Jedziemy. Jego Prium, patrzcie, jeszcze te rzeczy są. Ja to na tym jeździłam na początku. Tu się nic nie zmieniło, słuchajcie. Doszedł Eurowag, a może był dawniej, ja nie wiedziałam też. Nic się nie zmieniło, jeszcze w Wesersie jeździłam, to pamiętam, że jak wsiadałam do busa dla kierowców w Poznaniu, no to tutaj zawsze się zjeżdżało na granicę, jakoś tam tankować, jeść i tak dalej. To taka była granica, którą ja przekraczałam, pomimo tego, że byłam z Podkarpacia. Powiem Wam, że jak wspominam te czasy właśnie esersowe, te pierwsze 3 lata pracy, to ja bym teraz tak już nie dała rady pracować. Raz, że co 4 tygodnie zmieniać auto i te auta przecież one były takie brudne, przecież jak się trafiło jeszcze dobrze auto po czystym kierowcu, to było dobrze, ale czasami się też trafiały takie brudne auta, co ciężko inaczej nazwać niż po trollu jakimś. I tak to firma miała rozwiązane, że de facto zarabiała jeszcze na tym, bo trzeba było posprzątać, a kierowca dostawał tą karę jakąś 50 euro czy coś w tym stylu. I to jak ja po prostu o 6 pociągiem wieczorem jechałam do rana. Rano byłam w Poznaniu i do 1, 2 po południu w niedzielę czekałam na stacji, na dworcu kolejowym na busa. I później z kolei 1, 2 w nocy na bazie w Genku. Wpakować się do auta, jak zostawili kluczyki, jak nie zostawili kluczyków, to po prostu siedzieć na sofie z torbami razem z innymi i po prostu czekać i wtedy wpakować się do busa i wtedy od razu robić pracę 15 godzin, podpiąć naczepę rano i jechać, nie? Nie wolno było 9 robić, wyobrażacie sobie? W tym momencie to jest nawet nie do wyobrażenia, ale w tamtym czasie to przecież jak czasami próbowaliśmy bojkotować, żeby zrobić tą 9, że się umawialiśmy z kierowcami, przyjeżdżamy, jak nie ma auta i nie ma, że tak się można przespać chociaż 6 godzin, to po prostu 9 kręcimy. To nas wtedy straszyli, wiadomości wysyłali, to nie będzie, jakie konsekwencje nie będą, że musimy jechać, nie? Jak się wszyscy cykali, ostatecznie nigdy te 9 rzeczywiście nie było, nie? Była taka wojna, że trzeba było jechać, więc powiem Wam szczerze, że te czasy to były takie, że ja bym nie chciała wrócić do tych czasów. To z jednej strony zawsze pamiętam, że ta firma dała mi pracę, chyba w tamtych wszystkich firmach kołchozowych w tamtym czasie tak było, nie? Chyba, nie wiem, czy któryś kołchoz, w cudzysłowie oczywiście, miał wtedy jakieś dobre warunki pracy. Bo jak słyszałam o jeszcze jakichś tam innych typu Heisterkamp, czy ten
inne jakieś, to tam jak opowiadali chłopaki, to było jeszcze gorzej, a też były, chyba mniej płacili nawet, więc no, ale tak to jest. Jak się wchodzi gdzieś tam do nowego biznesu, jest się nowym świeżakiem, to niestety ta nauka się płaci. No. Jak się nic nie umie, to się nie pójdzie do dobrej firmy. Trzeba się dopiero nauczyć. Jak się człowiek nauczy, to może iść dopiero do dobrej firmy. No i tak to działa. Ale się cieszę, że się nauczyłam i że już nie muszę pracować w takiej typowo wielkiej firmie. Albo my tu idziemy. Teraz mogę pracować sama dla siebie i sama płacić za swoje błędy. To jest za bardzo przekorne to, co ja powiedziałam oczywiście. Taki gorzki żart. Muszę umyć szybę Volvegu, bo potem jak stał długo na warsztacie, jest jeszcze bardziej zakurzona niż była wcześniej, niż ją zostawiłam i jest w tym momencie odrażająca. W tym momencie to ja jestem trolem, ale w swoim własnym aucie. No dobra, wpadamy na autostradę i jedziemy na miejsce już załadunku, więc... No więc słuchajcie, jestem na załadunku, ale jest zakaz kręcenia, więc już jestem przygotowana. I czekam, więc w związku z tym, że tych łańcuchów trochę będzie, bo jak wiadomo, że Volvek to ładunek ciężki, więc będziemy jeść bigos, żeby miała siłę. Tak wygląda mój bigos. Tu mam chleb. Przy takim załadunkiem już mi chleb nie przeszkadza wcale. Volvim to wiecie, to ten chleb PKO wchodzi, nie? A Volvegu to czemu taka kromka cienka? Dobra. Nie jest to danie typowe na śniadanie, a natomiast też robota jest ciężka przede mną. No, taki dosyć słodki bigos. Chyba ma dużo przecieru pomidorowego, ale spoko. Jak zaczęłam jeść, to zaraz przyjadą po mnie na załadunek, zobaczycie. Stwierdziłam jeszcze pilota. Stawki w pilotażu też poszły w górę. Paradoksalnie pewnie może firmy pilotażowe się szybciej dogadają z nami przewoźnikami na podwyżkę niż my z klientami. Szóstka otwarta, 75 zamknięta, dobra. Tutaj 75 zamknięta, szóstka otwarta, dobrze. A się Volvek grzeje. Stoi ta szmata, ale jakoś się nie wiem. Wiesz co, choć wiedziałem tu, że nie ma problemu. A zresztą widzę, że on śpi. Znaczy ten, że odpalone mało, widzisz. Dobra. Co? Wiesz co, no tutaj jak struny tu napięte, te są bardziej tak luźne. Nawet to, że jak to jedzie, rusza się, to nie wolno. Ale to wszystkiego to nie idzie dotknąć. Luz. To jest spoko. Czyli on po prostu rusza, zamyka go On i sobie tyle, tak nie? pracuje chyba, wiesz, jakby na amortyzatorach jakiś takich był, który... Dymi. No. No i widzisz, tego To troszkę... znaczy też chyba idzie zrobić więcej, nie? A, troszkę go dokręcę jeszcze. Jeszcze idzie?
Jeszcze, no. Bo to też tak luzuje, nie? No jeszcze tak pracuje. Jakiegoś ogórcika, galaretkę. A gdzie tam? Nie. Idę się położyć, bo ja w dzień nic nie mogłam spać. To sobie na chwilkę oczy zamknę. To będzie takie, wiesz, przyjemne. Cieszę się, że tutaj... Nie zdążysz coś położyć? No pewnie. Ale to cię budzi za pół godziny, czy sama się obudzisz? Nie, spokojnie. Ja sobie ustawię budzik, no. Super. Dobra, ciężarówka jest pod kontrolą. Słuchajcie, jesteśmy po rozładunku, jak widać. Ten vlog taki, widzicie, biedny, nie ma co ukrywać. Natomiast cała moja uwaga poszła na nasłuchiwanie zestawów i obserwowanie, czy wszystko jest ok. Generalnie to pracuję nad odzyskaniem zaufania do zestawu. Myślę, że wszystko jest dobrze. Natomiast wiecie, to musi mi dopiero praktyka pokazać. Kilka tras, w których nic się nie będzie działo i znowu będziemy z Volbeigiem za pan brat. Natomiast na ten moment po prostu jeszcze wiecie, taka jestem bojąca. No i dzień dobry, już jedziemy. No widzicie, po tym szwerpasie widać, co się dzieje w branży. No nie ma żadnych gabarytów. Więc generalnie to już jedziemy do Polski. Czy wpadną jeszcze jakieś ładunki? Ciężko powiedzieć. Spedycja mi obiecała, że ma jeszcze dla mnie kilka ładunków. To jest spedycja, z którą pierwszy raz teraz współpracuję. Słyszałam o nich wcześniej, ale też jeszcze dawny kolega z pracy teraz tam pracuje, więc jakoś uwierzyłam, że są prawdziwi i że zapłacę za ten kurs rzeczywiście, bo wiecie, czasy są takie, że naprawdę trzeba uważać, skąd się bierze ładunek pod kątem bezpieczeństwa płatności. No i w każdym razie teraz powiem wam, jaki jest plan, a może później wam powiem. Teraz jest ciemno, nie mam mikrofonu. Tak się umówmy, że później wam powiem, jaki ja mam plan generalnie na życie. Ale jest ciemno, to wam powiem. Za chwilkę przejedźmy kawałek tej nocy. Ja się cały czas nie mogę przyzwyczaić do tego Volvega po Volvi. Jak na wozie drabiniastym. Ale po 230 ton to jest auto, to musi być twarde. A teraz jedziemy.
Ale dalej nie mam mikrofonów, to nie wiem, czy wam powiem, jaki jest plan, czy nie. Powiem wam tak, żeby było głośno. Plan jest taki, że zajeżdżamy teraz na Krzywą, zatankować na Eurowagu. Bo została tylko ćwiartka. Nie wiem, czy do pełna, czy nie do pełna. Paliwo cały czas jest drogie, chociaż wciąż już troszkę tańsze. Ale przecież może być jeszcze droższe, więc nigdy nie wiadomo. Zastanowię się, ale trochę muszę tankować, żeby dojechać. I potem jedziemy na Wierzchową. To jest ten nowy serwis Volvo, bo Volvek musi mieć wyregulowane zawory, bo w Volvach trzeba regularnie, w zależności od modeli, od silnika, regulować zawory. Więc chodzi o wtryski i tak dalej. Więc tam Volvogowi już wypada wedle przebiegu regulacja zaworów, więc musimy to zrobić. To jest raz. Dwa, że w Volvegu też jest karta SIM do wymiany, bo nie ma Volveg łączności. Co oznacza, że jakbym chciała skorzystać z tego przycisku, co tutaj jest ten VAS, Volvo Action Service, czyli wiecie, pomoc i tak dalej, czy by miało awarię jakąś na drodze, to normalnie się naciska i od razu Volvek sam dzwoni, gdzie trzeba, a właśnie to mi nie działało i się okazało, że trzeba właśnie kartę wymienić. Ta karta była zamawiana, więc takie coś. Więc w każdym razie Volvega tam zostawiam i zrobią sobie na spokojnie tą obsługę. Sprawdzają, co tam i jak tam jeszcze po zimie. No i ja z kolei biorę taksówkę i jadę do Gliwic na pociąg i pociągiem jadę do Rzeszowa już do domu i będę gdzieś tam mocno po południu, pod wieczór w domu, a jutro z kolei lecę samolotem do Brukseli, bo dostałam zaproszenie na udział w konwoju elektrycznych ciężarówek. Konwój kilku marek. Ja powiedziałam, że chcę Volvo, inne nie tykam. No i w każdym razie jest ten konwój zorganizowany przez Mayence. Zrobię materiał z tego i ja tam właśnie będę przez 2 dni sobie jechać, bo to jest taki konwój, który będzie jechać tam kilka dni przez Europę. No i właśnie ja będę 2 dni, więc powiem wam szczerze, że jak mi się ten rozładunek opóźniał, to już miałam taką perspektywę przed oczami, że konwój pojechał, a ja dalej stoję na rozładunku w środku lasu. No ale widzicie, jadę to znaczy, że jest wszystko ok. Ja tak wyglądam, bo ja się opieram o kierownicę, wiecie. A to będzie głupio wygląda, a tak chciałam być blisko mikrofonu. Więc chodzi o to po prostu, że zostawiamy auto na serwisie. No i tyle. A później, po tym konwoju, co będzie? Nie wiem, co będzie, bo ta spedycja mi obiecała kilka zleceń jeszcze właśnie. Mówią, że mają bardzo dużo roboty, że nie idzie tego przerobić. Natomiast ja już to wiele razy słyszałam, że spedycje, czy generalnie firmy transportowe mówią, jak to cudownie nie jest. Natomiast i mówią, że oczywiście damy Ci zlecenia, oczywiście, ale później jak dzwonię, to mówią, że wiesz co, nic nie mamy, w tej chwili nic nie mamy. Nie mamy nic teraz. Więc jak będę mieć zlecenie na biurku i zezwolenie, to będę wiedziała, że Volvek jedzie, natomiast w innym przypadku to uważam, że nie jedzie. Nie widać po parkingach, żeby była robota na gabaryty. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście, bo było przyspieszone tempo, ale szwerpasy puste. Więc... Ale nie wiem, czy wam kiedyś mówiłam, czy nie. Tydzień czy 2 tygodnie temu rozmawiałam z kierowcą takiego zestawu jak mój, który był odbierany mniej więcej w tym samym czasie, może nawet trochę szybciej niż mój. I się pyta mnie, jaki ty masz tam przebieg? Ja mówię, 5 dych dopiero, wstyd się przyznać. A mówi, u mnie niecałe 9 dych. Stara, bardzo dobra firma, która ma w zasadzie dosyć roboty, tylko że takiej ciężkiej bardzo. No i wiesz, o czym tu w ogóle mówić, jeżeli stara firma z dużym zapleczem, jedna z pierwszych tak naprawdę, albo może raczej jedna z rodziny pierwszych, ale to wszystko jedno i taki zestaw ma mniej niż 2 razy więcej w tym samym czasie przejechane, no to co ja mogę, taki mały żuczek, co ja tylko po prostu co tam komu
ze stołu spadnie, bo sam już nie może przerobić, to w ostatnim momencie mnie woła: Iwona, pomóż. Co ja mogę? Musimy z Wolwegiem dalej czekać na lepsze czasy i tyle, no. Jak już tyle wytrzymaliśmy, to już trzeba. I resztę. No w każdym razie teraz jedziemy... O, ten się odezwał. W każdym razie teraz jedziemy się tankować. No i po tankowaniu już było. No dobrze, to jest widzicie ten nowy serwis Wierszowa. Podpinamy naczepę. Słuchajcie, akcja jest taka, jest 46, w pół do mam 45 minut na odpięcie naczepy i spakowanie się, więc odpięcie naczepy to będzie, to tak wciąż nie jest takie szybkie jak w normalnym zestawie, natomiast spakowanie się to jest większe wyzwanie. Później mam pociąg, chodźcie, działamy. Połączyłam. No więc rozpięcie takiego zestawu trzeba zacząć od tego, że trzeba dobrze wypoziomować zestaw generalnie, więc pierwszy balkon, trochę bardziej pod kątem powiedzmy. Balkon. O. Dobrze, ale damy jeszcze górę trochę tam. No dobrze. I teraz sobie opuścimy nogi. Teraz tak, po pierwsze to sobie możemy rozpiąć siodło. No, pięknie się tworzyło. Teraz jeszcze zrobimy szczelinę. Chcę wam pokazać, żebyście widzieli. No i dobrze. Jak widzicie, tyle starczy. To wcale nie ma dużo tej szczeliny, tyle jak najbardziej starczy. Chodzi o to, że jak ja bym tak wyjechała bez tej szczeliny, to ten balkon by mi opadł. Więc tak, wiecie, brzydko by to wyglądało. Aż sama nie wiem jak nagrywać, bo widzicie? Wzięłam zły statyw, ten jest stary i się ugina. Oj! Ładne to jest, nie? Mam takie jeszcze jedno pytanie, które mnie bardzo nurtuje i zapytam się Przemka. Mianowicie, czy gdyby była pompa włączona, a ja bym odkręciła w tym momencie, to czy ona by puściła olej, czy nie? Mi to pachnie trochę, że tak. Przecież tak, który naprawialiśmy, to tak szło. Ale z drugiej strony może jednak nie. Ja sama nie wiem. Bo tam jest dalej zamknięte. Patrzcie, jaki olej, kurde. Pierwszy raz w życiu tutaj widzę, że wypływa klarowny olej. O Boże, jak ja się cieszę. Bo powiem wam szczerze, że jak tak teraz to robiłam, otwierałam, to trochę tak sobie myślałam, kurde, żeby nie było zawsze gazowany olej. Ani nie ma mleczka. O, jak się cieszę. To jest naprawdę dobra wiadomość. Cała trasa przebiegła dobrze. Na koniec. O, jaki czyściutki jak woda, ojejku. Jak to zrobić? No. Patrzcie sami. Jest czysto. Tutaj jeszcze jest taki, ja wiem. A nie, to jest taki metal. Zobaczmy dosłownie. No jest przeźroczysty. Jest taki, widzicie jak wycieram, to on jest taki, tak to wygląda, jakby było mleczne, ale to nie jest mleczne. Uff, całe szczęście. 12, pół godziny. Widzicie, teraz nic nie opada. Już się możemy wyrównać. Stoi wszystko ok? No wszystko ok, nie?
Good. To jeszcze zatkamy. Uszczelki nie będą wystawiane na działanie czynników środowiskowych. Teraz słuchajcie, idziemy się upakować. To jest jeden worek, by zjednoczyć wszystkie worki. Ciężkie. Dobra, widzicie, a tutaj pewnie jeszcze muszę wziąć, bo przecież tu będzie wybasto robione. To się jeszcze ma tam zmieścić. Tam ten worek wszystko pochłania. Dobrze. To schowane o tak. Rękawice też tutaj, ja je biorę normalnie. Ja zawsze sprzątam auto przed wyjazdem, bo nie lubię wracać do brudnego. Ale tak, teraz jeszcze zostawiam na serwis, to wiadomo, że trzeba podnieść, przygotować kabinę do podniesienia. A też zawsze jest mi wstyd, bo wszyscy myślą po tych wideach, co ja robiłam sprzątanie, że taka porządna jestem, a ja przecież taka bałaganiara jestem. Patrzcie tutaj, będą musieli mieć dostęp do wybasta, a ja co? Buty jakieś wstrętne robocze, młotek. Życia nie znają mechanicy? Chyba znają. No przecież nie wezmę butów roboczych ze sobą. Tam je muszę po prostu do końca. A to... Nie powiem, że jest to wzorowe przygotowanie do tego, do serwisu. Pewnie je założę, a te jeszcze wezmę do worka. Dobra. A to już później. Ach, dobra, to będzie to. Nie jest łatwo być mną, mówię wam. Naprawdę nie jest. Jak mi się udaje przeżyć na tym życiu, znaczy się, wiecie w czym? Zresztą to słyszeliście ode mnie nieraz. Naprawdę nie wiem, ale udaje mi się póki co. To nie jest tak, że ja jestem zadowolona ze stanu, w jakim zostawiam to auto, to jest bałagan. Ale wszystkiego się nie da zrobić. To są śmieci, już zostawimy na Goldhoferze. To już jest chyba maskowanie trupa. Człowiekowi to jestem winna porządne czyszczenie po tych wszystkich budowach. A to nie jest dziś. To też damy na Goldhofera. Widzicie, był Volvo, to wszystko ogarniałam. Pamiętacie, jaki był porządek? Wszystko uporządkowane jest Volvo i już powiem szczerze, no, widać, że nie ogarniam wszystkiego. Ale trudno, no. Buty na kombinezon. Nie dzwoni mi taksi. 25. Zamówiłam sobie Ubera, wiecie, na 25 po. To nie widać na razie nic, ale zakładam, że będzie chłop, nie? Już te buty tak dołożyły, wiecie, pod korek. A jeszcze wy tam będziecie. Was włożę tutaj do lodówki. To jest takie nie za lekkie. A to? Dobra, będę musiała... Po co ja tego wziąłem? Nie mogłam tego zostawić. A to? Dobra, wy tu zostajecie, bo nie ma miejsca. Sami widzicie, że nie ma. Dzięki za oglądanie. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających. To dzięki wam mogę robić coraz to lepsze materiały. Matthias Kunkel, Adelmo Filo, Alex Mici, Toshio Oki, Kevin Rafferty, Eduardo Soto, Franz Zajc, Manuel Cersori. Fab 3875, Mia Taichi.